tambo dito tamasok to lagi payo ano ba? Oy sadi ani goto tamang kamong temper glass mobile amoni kak sawinai tamo kaham kesa thapamai ang tang hata mobile khaksakai nango khaksak naiyabaganai ani message rok tamo keke khaike nugui tongo. Bese ani LBO phainai rong lamsagoto kisa comment khaibeti ama ang haina time pass khaidraba LB rok khlai mansi to haifano ang khlaiya hain tong mansi tai rok tofano ma khlaika tini khe network ta kaham ke manna rong nai ano tano kano kaham ke dito tam saka तुमने अभी ऐसा बोल देना अपने लाइफ में मत पता करो नहीं mairok da sakha ai diti mai da sakha no mai da sakha saslang bukai kaple hor ka hambai thuna nai nini comment ang pore malia tamsan tabuk sana nai tongo ta moi bai to so puitha bai dal puitha noro puitha sina na sungai puitha hino ojagan borogo puitha hino anno nor jagani nok anno nok ni borogo puitha hino horka hambai bofuro thonaisa maisa khata tamo mai moi baisa khatok bahan baisa tai tokti baji diti ka tokti baji baisa sadi kaham ke no ok musa ke sadi saslang ka maisa khada mane saslang mai da sakhano bona daina nini life tamsawa bujiang ani yango naila bahai jarang bo phangrok tane klang thangka saroda hoika hai bai sadi saroda kaham da manai saslang ita mai mai chaka bona tamo bona nai bona dai bona de nai nini life tam saneng bujia nini life bujia ang tam ko sa kaham da tong no kaham no saslang ke tam kaham da saroda ke kaham de tong bai kaham no nung ke kaham da mana saroda i chaka tamai bai goni ko bujiang ditini ko bujiang tong khatam jani saka nini life da naya tabak bangko dia naya nayo agiro nayo po naya da dia se bata nai bagla tohan se moi ko thoble ani ni moi bari moi sem tohan ba tohan sarda
nang mo kaham na bay. Nahala norong nilai ko da phai ko ngo tam hingkamo monetize da makhaigo saroda monetize da ongko saroda manai. Jotono help khaibai dida kisano mane support khaibai dida. Tau hikarile pura WhatsApp pura down song thangpai kha. Anile moso yok mani marung suka ha moso semi ada nungbo nile angkata manai sarada ani khawata ta sachidi pura kate kate manile tamjani video bo kaham ke dala jaliya ta elbiro makhliya kate amra tarok ta sase comment phayo oba ke nang sare elbi bo khlaya video bo daliya taba kisa boring nango hen jang elbi phamane pura comment thangbai suka pura comment thangbai suka tai kisa mane bindia phaika bole hambai lawla ro hambai tai lam sogane elbi mane bindina Boneka montes ra khlaibai khani chala lon alada taisa sa komi thango montes khani nam tam sungu yang thi uzina nangano taisa amo haina kasa khalik tang sene time pass khaitara amti montes khlaya horkha tamon horkha aditi ke sapa oma maisa kha tamon khabai ingko se ingko ani ingko tam ka wars ni kok se sa wars dem se ani komi mani sao sta komi paisuka kana nai mani se asta kate man se tesa komi thangpeka ingko ba seler kata hau tamo komi thang sai se maya bai atui hingke sele thang ঠিক no pura kana naijak se tale kari sini da masle mase tesa komi thangpai hala khaya ani bagui komyo ngna pura komi thanga asta kana naijak se tabok posu komi thanga pura haina thro bari na hingke le dongo do komi na hingka skeda komi thango tam jani ang thangsinai do haha tam thangna san diti tatang di kopal neta ta seleti diti good night ba mane bendi bai diti sarada good night tam thusinai da mane bendi dati komyo albi dati komi thango pura tam jani bala mata khrabang khang elbi ro se khlaya ba kana elbi ro khlaliya tini se taisa khlai payo ani channel hamka tamong mani ni channel kha mane bindi tabo gose tamka google pindok do phai kabene tabo khai call khai tongkha receive khai dita receive khai sadi diti komi khechaya bai ani komi pura komi thangsa nang basar so komi thangka pura mata khara charso na karanane koi mas nangkha koi boso nangkha koi mas nangkha charso na karanane charso komi male kurun 2-3 din ek sapta ni bisingo ek sapta jang ekhona 4-5 din amsing bose charso komi thangpayo pura mata kharap jau diti ke sabo diti ang tamo sanane 10 time 11 da thonai sabai 11 na thonai nongthaisingo sa angno sayada ingko nongbai bo kok samani bagui bini call no rom yang tongkha baginai ingko call khainai di hine bo samani si bini sadita diti angke bini mona hin sadi
Kaksang kaisaka kaksang saka like dan hena hambai titi nung tong na nanggo hentero kita bahayang lain asa tabok ya gabo furu 11 tabok khala dike live khaibai gana khaibai gradi hentere mone bindi nike go google etchendagda mankha ini google etchendag phaika mone bindi ni phaika kobe phaijak nukka kobe na Jadi ola kos ola kosong khaino saimano da ama mankha anino mankha ngeta bo khe rang rok se bo surok bang to rang rok se masana naikha mane bindi laikhe masa khe hamo kalan tam jani he komo yang le kono sabi malia ma tabe ramaya manaita to phono asule thangka angge batai tai basuksa hello तो सब एरिक हेलो हेलो कैसे हो एरिक mama एरिक nice smile kasang oh sina yang le no yang mo ta bo te kasang ani yang le kasang to ngona de seri एरिक कहाँ से हो थुयो बासानाय आं थुयो बासानाय होनो बासाया एक दुइ बोसोराव गायनाय दा आंसो थुयो बासाय फानो अनलोसो ओंलाखाथाय Kepal tamzani basu hahaha jasaslang menikah tamane oklay zakhabai angba tamane kono musa surok dong aha mane umay mane mafikawi pai hei mane umi sadi kahamda ke mane binti sekawai kerek samani bagite wakirek thok jogene bisirok sakhana bagana khlesai tongkhana nongkhe umi de mane bindi Koporeng thangsa didi didi le biang kumako didi tongkhe kok sale kisa mane bindi saka Rajiv le umi bo Rajiv mane bindi saka tamsal haisya bro ani yangoda didi mai jamani plate sui tongo asok dakti mai jabai no asok mai komsa siklaro hingke kisa mai kabang ro sana nangote Munai mule biang kumako bai ni de Rajiv no rotok malia haha mule Rajiv le sabongko
Menurut saya bindi kaham datang di tisaka ikola alborok paijak nung samani sakanggo. Menurut saya kaham dabai kaham nangbo tam hini saba. Ai di tiang non tam hini sa. Maida sakhabai iya maisa mani baluka maktri phayo hini maisa kha. Datina maisa kha maktri phayo. Thulari bagu. Pun maisa asang sekang kisa thui mana kahai ka maktri ni bagu maisa sai manglang nahi ka ba. Maisa yang na bagani thui mana khang. Bada maisa oi nai kisa tahu kai maktri phaili ya tahu tasa maktri phai kya. Like dan hambai mana. Di tisaka phai phono saya. Munai musikata momoi bai. Ko bai to bahanse bete phantok berang bete di tisaka nang nungya borok nok nuhu kubui kok nang nungya borok rok no kubui kok. Tamu saditi saban tamu sau. Munai umai mediti kok salade ayus ne masaka like dan bai munai ayus no belakan hambai like dan khai mani bagui tai munai umi roke biya kumai thangka munai bindia roke thus thukana boleh good night to mani bokok sai tongkana. Munai kumikai thangka botini thango. Gati tisaka nang wasai anabla sing ro bahai brok. Nang wasai manabla sing rok bahai brok kaham no. Ke ayu saka. Tamo moi songgoi maisa kasa bai mona ayus angke tok bahan baidu hekete phantok bena bote tuita no ani moi taman kecil tu borok bo bangya ba asuk moi ko bangrok song mo yang dui potok song ta borok ko khorok tam sisuk masang tam hangke ba ko bang moi rok song ta. Tei roke biang thangka monai mi on maida saka de monai mi maida saka gayu saka ano sini khata bai Rahul da no ayus Rahul da saslang saka ang thuna nai go nung thusina haida saslang monai nang maida saka de monai ta mai maja koi nung sasa bole tok pahan bai ne ngate kaham da saka de saslang monai mi monai saka bai hinta moi be saka monai. Amok tri phayo tu
Bagoi kisa camera bag ready ma to na khamotri phayo kisa kai na hai na thui tong nai songnai nong boskhang ro lo kai noro ana moni nai se hasla I tero ayo sang I bai nong ang Rahul no kaham kok se monai Rahul tamoi rongo maisa ka saga de monai Rahul ke moi monai saka niramis moi kupala moktre phayo ang kena kisa kena nini para ke ente saslang mona ani para hinka yang gorji nen para khai boro saga de monai saslang to sabarok tang saka mon khai di saslang monai saka khuai moi monai saka ta thudi bai thuya ai diti biang komako diti tongkha koman khai di diti thuya monai tamon thui tonglani haikno thuya himphana makor kholop sagoi thangodo abagui ang back camera re ma seyo sega pura 10-12 ma seyo saslang monai diti no khodo nokha Nge ayus saka omayo ayus ni moise tomitu tai sejana songo pa borni sejana masai to kopal lagla ro phaimani sejana rungsumasia sejana korara bonai moi saka yesi bai phiyok tonidi nini mokol saslang mona agotla bai nini bosok thasa Agartala bai nini bosok thasa mane Agartala bai bosok hachal himantana gari bhara 60 taka Agartala bai sinamo diti sakai tu bolo hinke ayus hinke tata bye good night ayus thusena haida diti saka umi kaham datong love riti rupa mona umi kaham datong kaham no diti nongkhai
Sigdamoso saslang 60 da wngkhan ayusaga chini sejana bufang 15 bufang tongo bai patamo bangchili pangsamarani kwrwi ninani bufang pangsaro hoisi twijangla keba ayus diti saka ang to kaham no ano to swngna nangya umi labrwti rok pa diti tuma rok bai maisa kha ba umi labrwti rok umi satika umi monai satika ang niramisi diti monai saka wngkhai sajlang saka atu bai khe busuk somoisa bai agortola bai nini nogo otulai saimanya auto bai thangjaya chong ang thangka hwnkhe train bai mangsi thango puitha bai tai toktui baji bai sisa siu hwnkhe tei tamo masa siu rok hini masa. Ang auto baile agortola waisa phano thangya gari baisa thaigo kaham baisa train bai mang thangjaka gari bai hinkhe gari bai thangkha gari bai ekbar thangkha tei ekbar faikha. Bus bai thangkha bus bai hinkhe 60 taka dam hwnkhe tei oino gari bai saimanya rail bai hinkhe 10 taka 15 taka 15 taka nango tago haibanu ticket rok tamani thangjaya da haino thango. Gat bai 2 hour da wngnai 2 hour dogwi nanglai wngbaikhe ghonta kaisa rok wngnai kisa oino gari rok to kisa ongkhorui o bathakri o gari o teisa ongkhorui o wngya da abage late wngmo gana sachi monai saka monika monai nini khai OMG itna long. Sasarang to bye bye hini doho. Hwnkhe diti saka teilamura duski khowai koilanpur. Hwnkhe monai saka bai oi bai sari monai ayuk saka bai ang kisa video rogo instago ang thangkha bai gornai ang khwna kaisa nini FB phainai do hambai belai kheno jora rwwi tongkhana bai ayus no hwnkhe monai saka ang khai tamo khe video on khaimaya tamoni sa. Monai saka ang khai tamo keboni video comment khaimai tamoni hayungsa monai saka sido ang nini video rogo agifru video rok comment rok khlaimaya rok bo tongo nini video o ang khlaina naio khlaimaya.
Miyut ongoi thangkang naijak ta miyut ongoi thangka diti bo hailai bwrwirokno familyrokno rungbo haino kotui kotui sawui nai bwrwirokno kolna rungtui ro. Tamole kok thangkata sakadi diti saka tamo hingke ang chalakta atita chalakya mani kok kotui kotui sana rungo hini himanse bwrwirok bai diti saka thangka ang akon thut phunukhe tamo haisa diti khe kijakhano thangka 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 salaide nana bahar jengara samajse belang ba nami on hini saka sadibo. Diti saka umi baise ano tabo contact khairi di kole contact khairi khabali norobo salai dibo o jaga no hingke diti sa ha ha ke la mumuni tirosta. Diti saka gomonai musi munaikha diti saka hororogo contact khaimanya number rok nalai dita no contact number rok nalai di. Hingke diti tamsaka umi no chwla tongo umi ni chwla tongo diti saka umi ni chwla tongkhu umi saka tamo rok sai tongkhu. Hingke tamsaka sarada pa umi no tini se nukse lawel tiro diti saka hainse sao sori umi saka aw diti saka ni chwla no thik khaibano manui saka kaham da tong bai sarda.
Munai misal kahamna tongbai sarata saka kahamna angga munai misal kahamna angga munai misal maiti saka bai hor kaham hor kaham nini जेला no care khaya taino kolko samani joto nang doke ong tongmani ang joto thik khaya wano ui. Oke, tamsaka diti Atiya LB Malik angko oi bai tamo sai tongkho hene umonai misal tamo bo moroka sabo khikrok hene sabo saradasa mungkhuragya phaisao kha sabobo oke umonai misal oi bai tamo sai tongkho diti saka Atiya LB Malik sarada saka hene monika hingga saka ano chajagya nai ano chajagna ang thangka chao hingga diti saka kubuya kok sala ano kubui khe umi sarada saka nini gana sabo tong naigati nini gana sabo tong naigati umi munai munai diti nangbai ang kok tongo umi tongadi do saka thangya tongadi sarada saka bumung chance khaiti mora oi munai umi biyang komai thango oi diti nungkhai tamo kokrok sai tongtro cherai sarok saikhe tamo kok saba diti munai thangbai kha munai umi nung tamo kokrok sai tong diti ang da cherai na sabo tamo hairok kok sai tongno mora bai thangbai kha.
Didi tamo saya dongnala tamno koboda didi tamo purairok hingke bufang bolai nakrai da tamo je ja atui khaijak tongnani nongke oro rogo de sana manjak tamo kok saitongma bo tamo wngkha bo borok roglai no hai saitongsa motri pai motri Saroda manjaka good night bye good night manai saroda kaham ke tongde kaham ke thudi jotono thangbai keha ni LB ni ongkhobai khe boi. Mokto family baga mokol mokom de tongo S5 block Kurung sale thuka didi ke dui bar call khaiga ang receive khaya sabo off khai chidi akon kok sana musung ke call khaidi hingke ang thunani tamasuk dakti thaja bolong borok haike kurung sale thuka datui thuka mokto fai tongha chima thuko gamdoi mokto phaio didi ke oi seller kha off khaya hingke I'm going tamaso didi English with English baro mithun tripura hai basui sadi mithun kahamda SPK kumui thangka to thangka to ni duita ni tren bai thangka didi ke sana hingke ba sadi khana na hingke ang text khai na rok select rok text khai na rok select tamoni select ta kisa support khai tongo ta tei busuk 10 minute chibole askai no thujinai ang ba pura ang kar sene ta 1 ghonta karo thujinai ta tei kisa ni bagui tai tabo 50 minute ni tongo tei 10 minute chibole hingke nogke 1 ghonta wngma belai.
sana hingke basadi khanana hingke ang text khaina rok selai ro diti saka oi thuna ya call khaijak kok sai kam pairidi ese chungkhai mai chalaio tamai mai chalai to chele muktre je phaiga nolai taksa mai chalaio hingke खोनानाय दा diti tongo dita khana pono saseo no tini ka hot thuka bo thupe khana bo SY ke sanai angke mai angke saka agotala si tongo song agotala bo sai mangkha koi sada raw si thugo hinai Nokai boro tong boro bara tong agotala bo jaga bara to diti ang kol khai tongo sabono kol khai to horizon jok horizon colony ta miro mai salai tong nak tabo muktre phai mane sojo ke khai tong sel miro no ba ditile marong tabukle ang soi no thangka tamaso soi ong tong hajaro bor thangna ba nongaro soi ke achuk horogo bilang jaga tok bahan tok bahan bo sago tola golai tai gosipile tai 4 minute che dong do tai 4 minute ke ang pagka time ka paisina kol khayang dong thusina englo se 200 sai chino dale 300 ang jau aise bole takse busuk saimia tok bahan paisa jayo sagam bo pai tong mani busuk sido nene koi pai to bajak busuk rase buka samaya
알았어 tonton 채팅 총 당장 thật busuk bongkwa sama dia. Nono sung gam kurung doi es boy blog. Diti khaina da. Khaina da. No tamo khaina ne. Kolok de tabang LB khai tongo. Khana sarisi ono obri be kol do. Hingke tabo hingke sagala ka hot thuka bo thukana. Hingke khana sarisi re khana. Botani ke moktre marok se moktre phaisoga. Iko kol khai tongkha omayo nungpono kol receive khai kok sagara de bojagani rok damarok hino thaisanga nono kok phurungoi dijak bole kok sagara dita 5 bar kol khaiga omayo thaya ang imin tamo sadibo nungkhai kok sagai tamungso non se kol khlaiyongni nungkok sadibo bahaya ono kok koromoi tongo boi koromoi rok kok sadi titi dorkar nangmani ang kok kwrwi kok ang kok sai tongya tong titi lai marong khanini kokla.